Kus me siis ettevaatlikult astmed. Veel üks aste vist. Anna käsi mulle te šokke. Anna käsi mulle. Oh, see on mingi sügaeg lihtsalt. On see, et see on suurem sügaeg. Pille on midagi auk. Lihtsalt mingi auk. Sügaeg kogu lugu. Mhm. No teed see minge, need viltid eest, vaadake siia. Sa võtsid TikToki selle üge. Nüüd lähme järgmise koopasse, viimasesse, kõige suuremasse, kõige ilusamasse. Ta ütles nii. Oodake. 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 Video ja pildi instane. Kõik ühes. Oodake. Vaata, kuidas see on mingi kristalle. Mis siin on? Mis ta ütles, mis enne ei kuulnudki?
põnev pidus. Kasuguse tuuristusi ja onke täis. Oota, vaata, siin on treppi astmed, kuhu sa astus. Jah? Võtta vaatikult, kus sissi läks nüüd. Oota, saad käsi. Anna isile käsi. Ringi ratast nagu käia või? Nii, ringi ratast, lähme edasi. Tule ringi peale. Ettevaatlikult siin Loreen, ettevaatlikult. Lõpsid, kus on libe on siin võrrel. Selle ringi peal tagasi. See vesi jookseb. Kus see on? See on tagasi siin. Noh? See on tagasi.